Anyaya. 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 Pagkakatawaan nga agkakaruba. Anyaya. Pangsutsutil ka dagiti pulpolitiko nga agkakapusaksaken agkakataraki. Anyaya. Anyaya. Ray-rayaw ti aldaw aperme iti gargaragga. Anyaya. Anyaya. Programa nga umay mangrayrayaw kada kayo. Mangsusutil kadigita kaunggan nyo. Mangragragsak kadigita malidlidayan na puspuso yo. Umay kayo ang kaaruba tatenggen ti gargaragik a programa ditoy RPN Radio Ronda sa Istres 9 apat pusipusan kadigita radyo. Umay mangparparagsak ken manglilinay kadigita in kayulutlutten da inadi Rudy T. Ken Hanibi kadwada pay Dalulo Rocky Ken Lola Beshi mangrugi kada oras iti alas 10 iti bigat agin gana alas 12 iti tinga ti aldaw Lunes agin gana iti Biyernes nitoy nalataken kaunaan a radyo ti kailokuan anya aya. Walang pikunan, walang personalan. It's just pagkakatawahan lang. Yes, good morning once again. Ina D for Anya Aya. And first off, for my dedications for Anya Aya this morning is for Mary Grace Shasha. Ikaw yung aking magna cum laude o kaya summa cum laude. First honor ngayon. Diba? Good morning, Mary Grace Shasha, together with your kiddo and your gorgeous hubby. Good morning kada kayo amin. Good morning once again ni Ina Diket at Daddy Toy Manen para iti DZRL Batak 639 kHz Radyo Ronda. Ada kami ditoy Barangay Baay, Batak City, iti RP Building, owned and managed by Ma'am Debilin Pungtilan. Hello, Ma'am Debilin. Good morning. And to Apo, City Engineer of Batak, Richard Pungtilan. Siyempre, I would also like to greet our big bosses at the NGT Multimedia Distribution Services in the person of Engineer Rolly T. At syempre, for NGT Wellness Center CEO and Operations Manager, Doc Honey Tamayo. Diba? Anak ko na ni Grace Shasha. Naimbag na bigat mo, Ina D. Kung na nakasta. Tapos adamit ni Mama. Hello! Hello, freshness. I'm wearing a kimono today. I am a Japanese, half Filipino, half Japanese. Hi, Neil Benji de los Reyes. Good morning sa inyong lahat. Naimbag na bigat yo. Thailand Dexy. Anaaya ti problema yu dita GC. Iti LGBT. Diba? Kayat ko deta bathrobe mo Actually, this is not a bathrobe. This is a kimono dress. Tingnan mo It is a kimono dress na gift from Japan. So, domo arigato gozaimasu. This is not a bathrobe. Kasi la bathrobe namin tilangan na iti kimono. But this is kimono, my love. Into no agawid kasi Clayton Sina, you'll get to own my kimono. Yes, I know kung na naman lang sika. Hindi ka lukon naman ni Dati Clayton Sina. I know, kimono. Luko-luko na di deto anak ka rin na Benoma itatanga biga. Kung na nakasagad, kape lang, kita nyo mo, I'm on national television. Si Kajami Layawen kat, madama pa lang, tim-tim lang kasi nagkakauna. At datayo dito, anya ay programa. Ket, madama nga, tim-tim lang. O, ting-ting, ma'am. Hello. Ano dito na, udot, ito pa nakiplastak, tibuk, itata, nanakman unay. Nanakman unay, dati buok ko ita, dapat ipa-brush up ko ng hi, Apo, ado kami tinanapan namin nga bigbigat. Ado na pa namin nga bigbigat ko ni Sir Rolly T. Diba? Nakadanon kami dyan San Marcelino. Kaya kayo kapya, ma'am, lumido ka, man. Nakamimet itatangal daw. I'm so excited. Anat damag! Ano po na yun? Ginala ka pa ikas dyan. Anat damag! Agpukaw-pukaw. Dati agpukaw-pukaw. Anat damag nga. Itatangal daw ko na
Ti damag itatangaal daw kuna. Agkat-katawa ni Clayton. Medyo may mayatan Tapi naglalaukok kape kada TV kusan dati tinirak itatan. Good morning kada iti security guard iti DZRL aglalo ki dati nakapungpung iti patpatong na nagpungka iti patong na dati a security guard din aya di ba kan dati may sapay nakagugwapo nakalaling dapay nga lumuluto. Good morning kani Apo General Manager Rod Sadjan. Good morning kani Sir Joel iti admin. Good morning kani Sir Jaber Tomas. Kundi iti kadwa nga engineer, iti NGT Multimedia Distribution Services, ken iti DZRL. Kunen. Anat madamag, kaiso lang nga iso, damag! Bigaton! Diba? Ano naman nga iti masida itatan. Same. Nga yun naman lang kada kayo, Apo, kasi dati programa tayo nga anya aya. Apo, nagimas dati ko. Nagimas dati kapek. Madama akpay ngamin, da kayo nga ipakita kada kayo iti panagko. Tingamin sindak itatay, very early morning, iti balay. Inlutuan nak ni nanang ko ti kwa, inlutuan nak ni nanang ko iti tinapa. Nagimas ka, iti tinapan ayat, ibigbigatan. Tinapa with chocolate. Hot chocolate. Ang mga hot chocolate into ni inak, ni warm. Talatay mo, pag yan ang tidanom na nga kasanga thermos na nalamlami ispay ngam kwa. December. Kunan na. So, ano nga rudon? Yes. John Dave Lumabaw is watching. Hello, good morning, Maestro John Dave Lumabaw. And then, ano tayo kunakon? While I am scanning my FB, as soon as I reach NGT, at na nakita-kita tayo nga madamada nga pagkikinungkyangan, adama-damada pagkikinungkyangan nga may sanga tao, ada kano na pan nagpatulong, iti may sanga tourism, ibaga kadlang tourism department, ita dingras. Iti kano kunan according to Rica Grace Pagirigan Mariano, yan data tourism office, ita babati balay dingras, nayaw-awang kano, nayaw-awan. Katitatan, napukaw kano di gamgamit na ta, ada kano panata na. Ada kano panata na, nga mapangkano tasimbaan iti dingras. MJ Beng Jane Juan, hello! Mga kabagyan, digiti mga ayat kanya kakangkalayo agbuy-buya. MJ Beng Jane Juan, the Joel Rubs Juan, yung Mami Nanita Juan, iso da amin, agbuy-buya da, the Joelin. Ito ituloy ko na, ada ka no may isa, nga member iti LGBTQ nga, speaking like Tagalog. Dabuta, mairita at itatay nga, mangbasa, i-comment na yan, data GC ni iti LGBT dingras, katinawagan, dati ko dati ka anakak, kaape makaringgur ka, dita si Kari ka, Grace Mariano Pagirigan, di ka kumatumawag ije police station ti dingras, kunak, tama pa mo man ibagatin ni Ma'am Tarsila ken ni Ma'am Divina, nga damay sa nga tao, nga mapukpukaw, tas jay, and asking for help, nga dumawdawat ka no iti pagpleta na nga agawid. Itate ka no na pandakinita, dinamag danon ito yan tigamit na, napukaw, kuna nakano, naglugan kan ti jeep, napukawan. So dinamag kumot ada aning na, makita yung magkat no, ada kuana, kanalinis matito kasi kastoy. Ti kapipintasan, no ada ngamin kakasta gagayam nga digitay, hanyo nga alanganin kayo nga mangpastruk na ganyan. Inbaon ni ma'am ko na ada ngamin pagsasalitan da. Tatangkat na ganyan. Awa na manon. No amin ada kasta kagayem ken kakabsat nga tattao nga diyo ka imimuan kan new to your eyes. Hanggang nagtaltalag itatan because ano deta? Kasi ngamin hantay nga amo ti panawon. Adu digitay tattao, dito akat hana nga judgmental. Hana nga judgmental guys nga dete
I-judge mo DJ taon kung umay lang agpatulungan kas jay. Nga mapantayo ipan, ti umuna nga gayem tayo. Ti umuna nga papanan tayo nukwa, police station. Aglalo kat asidag mo ti police station. Hanyo nga dati i-cater. Hanyo, no di kita mapukpukaw, they are looking for somebody. Please, do not divulge anything. Hangking nga agibagbaga, inudtoy ti balay ni ina di, kasjay. At agdamdamag makita yung matila nga DJ kwa, kano dati Lazada, wano, dahil nakautangan ni ina di DJ, kan makitkita yung mat, they will not ask for my name anymore. Or they will not ask Maisel Placido's house anymore. Kasi diretso da jay. Ngam adda ngamin di kita strangers. Da kayo di kita estranghero. Kuno amin da mga kasamo yung pati kagura je balay. Agdamag kayo kunak. Good morning Houston Greenlee. Good morning Mami Tonet Josue Rumbawa. Tinukwa ko na sa you are watching our Anya Aya program for DZRL 639 kHz Batak City. Hi Houston Greenlee, I will PM you later. And then no adda agbirbiro ko makaniinat. If somebody is looking for me, please do not divulge any information. What if may dakpa tayo nun? Diba? Marites de la Cruz. Good morning Houston. Regards to the Greenlees, to Gio Fajardo Greenlee. Now in Barangay Bear. Hi! I'll get to you just ask Gio to translate whatever I'm saying. This is my friend who hails from America and they are now here in the Philippines. Maritas de la Cruz is watching. Tonet Josue Rumbawa is watching. And then I get to tell Houston that I will just let Gio Fajardo Greenlee be the translator. I'm having my Ilocano program, Houston Greenlee. So I'll just call you later and just watch me speak Ilocano and please learn your secondary language. Ilocano and Tagalog is your secondary language now. Good day to all, good morning. Ituloy ko kung ano kaungungtak ungungtak dananang ko, si Sir Direk Anthony Salva, ungungtak dananang ko, ata, oray detay, didaam-am mga tao, ay inadi, ada tao, ay nangangani la, gusto kita ka anak ano datuma, kung na nga kasta, dinamag yung kumaano, anat ibagana, anakan ibagana, jak mo, ay Diyos ko, nagimas nga kuha. Yes, thank you so much. Tayo mo dati floral nga kimono from Japan. Into dete ka anak nga dyan. Nga nakapiping naka-girl, inusar ko mat itataa. Tatan, si Direk Anthony Salva is watching. Thank you so much anak ko. Tatan is pagsasaritaan tayo man, di kita tao, di kita strangers nga. Ay kibagadala na ganun. Agdamag da, inutitibalay ni ina di. Ada jay, maturog. Masaya at teki, dikastan. Hanyo ibagbagaman. Nakaaduak manin. Ala datati mo na nga bansa, dati anya ayak at ituloy tayo tuman, digito. Actually, hanga dati kumati pagsasaritaan tayo ng ikang kay mala, digito safety tipsen. No, ada digito tattao. Pagsasaritaan tayo, digito personal experiences ko. Digito personal experiences ko nga adon tinakabudbudol. Nabudbudol ni inak, nabudbudol kam aminan. Siya di na mabudulon. Siya kababalang kantisan, siya kagurak ti mabalbalang kantis. Di ba? Ang magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw si Kamaring Judith Asteria. Ag sublin to dati programa tayo nga anya aya. For some reminders, aga po iti technical department. Go! Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo
Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the president of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey Stibicus, Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Doc Honey Stibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Ayan, yes. Nagsublima na ni Ina D for Anya Aya. May sumarunod dating 15 minutos mi nga agsasarita. Good morning for those who just got in. Iti kwa FB nga FB live ko. Thank you very much for watching, guys. Adamot pito nga agbuibuya. Ngam iti DCRL kastaunay mula apari hanggang holo kunay na. Good morning kada kayo. Amin nga agdengdengeg iti Anya Aya. Dati programa yo before your lunch. Anat sidsidayo. Ti pagsasaritaan tay itatay gagayam ken kakabsat. Iso nga masursurunak ko na jebalay. At ibagada amin. Di ba? Dila mabalin nga dati i-deny yo, maturog, wano awan, hanpay simmangpet, aglalo no ada utang. Kung nakadakwada, no di kita nakautanga, kaan yung mga ibagbagang addaak, kuna. Diyan lata makalisi, ata
Dito ina ko no niingkit ko, handan sa amo ag sweetik, handa mo ag sweetik. Inutiti, ay adani ina di apo. Kasjay. Agid ida kasi nga daras. Kasi kadaras. Kito mo na kadakwada dapat agbalin kay nga kasla investigator. O damagan nyo, sino te ka di apo? Kasjay. O may kam agsingir. Kasjay. Ta ibagami. Ibagamin to. No may agsingir, ibagayong awanak. Kunak. No may mangtad, iti good news. No daayuda. Ibagayong addaak. Kunak, si ka Princess Thailand. Namak pa yun, nga di kita mabudbudolon. Nakatadok klase na, nga budbudol itata. Angelic face. At dapat yung imay na minsan. Si ka Judith Asteria. Kaya't kumanta sa nga tay kababalang kantisan kakagura na tay pada na kabalang kantis. Kat anak ko ma Judith Asteria kakagurak adi kita ang mga balang kantis iti pada na nga tao. Kat siya ti kababalang kantisan nga tao si ka Joel Juan. Di ba? Iso kagurak di kita agbudbudol. Tasak kumati mang budbudol. Amo yun na kaya ko nga sa uwano ko na nga siya. Kasi da kaya nga padayo ko na nga rod. Padak ko na dagiti padayo nga balang kantis ko na nga rod. Hindi pa naglinis ni ina. So nga ko na, pada nga balang kantis, pada nga mang budbudol, pada nga mang limlimo. Itata, yan deta tourism man, kunak, tinawagan ko na te kaanak akon. I-send you isuna, kunak. Papanin nyo isuna, je police station. Tadamagan na, ito na da je policean, ijay to nga, agsasarita dan. Tati police, hamo maulaw. Kadamagan da, itate ka no pilitan dan, tsaka mo na updaten. Ite ka no pilitan dan, no inutiti yan nati ID, wala na bati nga ID. Awan, kasi natakaw. Tinakaw dansa, pinido dansa, kunana ka no. Kag nervyusan, adi kita, data, MTO, ngam kunak, hanggang nervyos, si putan nyo, kunak. Kat ado di kita padak nga scammer, ado di kita padak nga mangluko. Kunak, si ka Julius Lumabaw, ado di kita padak nga mangluko, bakit di mapanda kayo, anaunan, dete, mapanda kayo, gayo-gayo maan, agana dete, bigla kalata nga, agmulagatan, awan to dete, cellphone mo. Dite, budol-budol nga road. Itate ka numapanda ipan. Adati mawag. Dati inami nga bakla. Kuna na kano. Si ka Madam Mera Antuapen is watching. Itatan ko na kano kastakat. Ada kano ma-ID nan. Kati kano imbaga na kaasyandak ka di. Nayaw awanak. Napukaw di kita cellphone ko. Napukaw di kita gamgamit ko. Napukaw amin nga ID. Napukaw amin nga kwarta. Kuna nakapanggalog sa. Itate ka numat ibaunda nga mapan ij police station nan ada kanumat ID nan. Hindi ka di mangluluko. Pada nga mangluluko. Di kita nga klase at tatao kat narigat ka gayong kan sa tidete. Mangluluko. Kung maluluko, iso nga dapat agreedam tayo. Dati personal experience ko nga masursurunak. Di nga sakti napanda linuluko. Ngam di kita kakabalay ko nga aliso nga mamapati. Adda imay nga may isa nga grupo iti adda aming nga klase nga lang ibagada nga taga pure gold da. Ket mapanda kano basta scammer adda kano promotion. Di ba? Data sa tinakita MSWDO kuna na napimpinta sa rapan yan di kita MSWDO ta kita enda si ayenda haan nga dakas mo titumulong sa akasa nakalalistuak nga urilas manik si ka tita Jinyana haan kinagpaiswanan na Madam Mera Antuapen alistuak met nga hama nga mabudol han na nga mabudol tahan na nga alisto nga mamapati dakto pay mamati ti pagbagi kon si ka Jana Aquino ket nubudol ko na alistok nga matrace ngamin iti agbudbudol. Ada magic nga question nga damag. Ada pay may sa before nga agopen ti Jollibee dingras. Ada grupo nga umi aglalako iti merchandise coming from Jollibee. Amok ti klase iti toys nga iti ti Jollibee.
Isu kinitak day di toys. Nga lako da. Ay naapo dati nadait nga Jollibee. Nga kasla billo-billo langanan. Kano gumatang ka. Iti talo. Nga billo-billo hampik di nga biti langana. Billo-billo. Nga yellow mat. Nga kinitak nga kasla bagina. Awam pa iti made in China. Made in Tutuban. Uno made in Divisoria nga kunana. O di ba? Ay amom ti kunak. Kidi jay amuyo ti kunak. Kidi jay grupo nga limabas jay balay. Kunana nga kasakat, mag-avail po kayo ng promo, kunana. Anong promo yan, kuna? Promo po ng Jollibee. Yung opening ng Jollibee Dingras. Anong promo, kuna? Ti promo ti Jollibee Dingras, kuna. Bili po kayo ng 3 Jollibee, hindi naman figurine, dal. Dal. And then, makaka-avail po kayo ng 20% discount. Kuna na si Jana Aquino, Tita Jinyana, ken Patrick Balagat. Kuna mga kasta, patingin nga yung merchandise. Kuna, kitaan taman, data merchandise, kuna na. Kasi, ti merchandise ti Jollibee, the Hetty, the spaghetti, the Jollibee, kundi kijay, kakadwana, naka-register amok digita. Amok di kita kasi kita di kita iti Jollibee nga giveaways nga totoys. Ay apo kita nga kasakat hampek nga karurupan Jollibee di Jay. Kasla billo langan na. Amom ti kunak. Nagarte aklat ta kunak ngarami dakti drama. Amom ti kunak, hoy kunak. Isardeng yu deta. Pumanaw kay dito'y barangay ni. Itimbre kayan ta pulis, kunak. Itimbre kayan ta pulis, in a minute or two, umay da kay tiliwan. Kasi awang promotional activity ni, iti Jollibee. Hanyo amo nga branch manager, iti Jollibee, kunak. Hanyo amo nga branch manager. Sakti branch manager. Kasano ko mga jak amo deta. Tinwala di jay, drama, pinang bluff ko lang kadakwada. At masurunak, tadya mo magustuhan, di jay ilalako da. Nga promotion ada magbaga nga marketing da nga strategy. Amom nagkikinita digiti babae. Nagkikinita da Ma'am Mary Jane Apostol Marcos. Digiti babae nga mangbudol kanya nga opening ti Jollibee. Nagtataray da sada nagtricycle. Imagine pag kinamkamat ko ida Kinamkamat ko ida. First budol. Imagine tabudulan da ni ina di. Oh, iti panang budbudol iti pada nga tattao. Di ngamin. Adapay mesa nga budol, ng ibagbaka da kayo nga mag-rate ka. Ada istoryak mamaligyan apostol, no adaman digiti kwayo, no adaman digiti is istoryayo may panggaptipan panakabudbudol tayo. Anak na ganan. Kitain nyo man nga nalaing no anati paspasamak da kat adto ti mangbudbudol nga talaga itatan into nagsubliak guys addan tumanan maysa nga budol story dito ka makarelate kayo imposible nga diyo na napadasan yan deta Lawag City sentro iti Lawag City adda budol dita nga pwesto hindi pa nagsubli ni ina di para iti Anya, ayan. Commercial break muna tayo. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Ni Jenny Bagongan, 55 years old, nakatira sa Lakay, Pinsa Proper Baguio City. Nakilala ko si Doktora sa BARC dahil nag-short talk siya doon. Ang case ko that time,
yung may rashes na tumubo sa akin dito sa both sides, ears, sa neck, mouth. Psoriasis daw itong naramdaman ko, ito yung mga tumubo sa akin. Sabi niya, try mo po yung tibicus na product namin, sabi niya. So, nung trinay ko siya, na-lessen po yung mga kati-kati, na-lessen po yung readiness na yung rashes. So, 2 weeks lang ako nag-take noon, mabilis na nag-effect yung tibicus na yan. Nagpapasalamat po ako kay doktor dahil kung hindi po siguro sa kanya, hindi po ako gumaling. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cause. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cause Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cause. Ayan, agsubsubli ni Ina di for Anya Aya. Itataa po, this portion is brought to us by Doc Hanis Tea because is still iti promotional activity ni Apo at dapay laeng inbaon gamin ni hindi ka munusin no dati bagbagana. Inbaon ngamin kunana. Basta madamdama. Pa-shout out po kuna ni J Tutop. Inutitiyan mo si ka J Tutop. Talawak kumapayen ko na agore kayo man. Basta speaking of ni J Tutop, diyan ka mo nunutitiyan ni J Tutop na bayag mga adya nakikita. Di ka pa nakita yan da Jassel si ka J Tutop na pa nakidaya idi ada anak na ganan idi adda banbandada. Hello gayam kini Marites Gawiran kani Alex ba? Alwin Ibos nga sangsangput na nga agaput Hawaii. Hi. Ada ka no JQC. Baka nag-artista ni J Tutupan. Ada ka ditakwan QC ni J Tutupan. Itatan istoryakon ada maysa. Imagine niyo dati ano nga pa ng budol-budol. Maysa nga store. Maysa nga store ito'y nga ganun. Rizal Street. Realize niyo dati ada maysa nga store dito Rizal Street nga ti mangbudol king ka. Kat lima basa na minsan i-head to put da ka nga umuna kitaan da no napintas tabadom tahan damat sininsintir ko dati guys I was wearing amo no naggapok idi ko naka long sleeve sak basta nakapurpurma at kidetang nga time because most of the time naka short akmet kas la pulubi aklat tamot no duma and most of the time kat naka-play-plane tila nga tika di handa nga ay ayaban ngam kita din nga time adan sa napanak nag-game siyan kat syempre naka-formate bakla lima ba sa kideta kunada nga kasak ay sir kayo po yung una naming customer kunena da kay ti umuna naming nga customer ita sir nangabak kayo iti walo nga paglutuan di ba sino nga rod kumati hang nga interesado nga mga bak iti paglutuan. Di ngamin. O di simrel kakmat ijay. Simrel kakmat. Ayan na nga Rudol. Ay, congratulations sir kung kunada. Nangabak ka iti American nga kastoy nga digitay air fryer, ada kastoy na, ada pe paglutuan. Digito yung sir katahang nga dumkat itikwa, maprito nga itlog, amin, impromise na amin. Oh, I'm so excited. Kung naman,
Damat may iko, di kina-excited ko. Ay, anang arudon, kaaramida ko. Claim ko, tinagan you, sir, where can I contact you? Kasi inalala, da pa ilang kuning-kuning, no anang barangayak, no anang munisipyo tiyang ko, no anat mano age ko, napandak pa ila linukulo ko, napandak pa ila binalbalang kantis. Dati pa, dada nga balang kantis, nga nabalbalang kantis pa. Ay, balang kantisan da ko. Sakbay mga ma-avail mo, sir, kunada. Da nga ba, kano? Ngam sakbay nga ma-avail ko, kano? Napandak pa yung pinagkwa. Sir, na nga ba ka, kunada? Bumunot ka pa, sir. Nagbunotak pa yung Nina nga baka man. Among tinabunot mo, sir, kunana. Hi, di ay Ballesteros. Pungpong tut ka, ide. Adaki day di nga time si kakay. Dati apo ko kaanakak nga ada di Oregon. Dito yan, dito kakabagya iti Ballesteros, Dichoso, Tutup, Gawiranan. Detan, Wilma Romero. When sir, adda dita, dandanina ko na. Hello, Mang Wilma. Itatan, bumunot ka, kunada. Bimunotak. Nina nga, baka manan. Nakatadumal abaka ko. So how can I claim those gifts? Kung nakamja makita. Ay sir, kunana, maalam deta nga gift, no, gumatang ka, no gatangam, deta premium nga appliances ni. Nga worth 25,000. Tapno maalam di jay. Di mat ayan na nga baka, kasak ti first customer yo, when sir, da kayo nga first customer, da kayo ti maikan iti 50% discount. Kunada. Kamadamada nga ulawan, nga bigbigat, mabisina, nga nganik impalting, nga nganik inkukok, kitain nyo tisursurong kong daduma, nga nganik inkukok, detay handle, detay pagprikwan yan, DJ ko nakapinpintas pa nga babae, nakagugwapo pa nga lalaki, nga nganik inkukok, Wilma Romero, agpepeso, adaturtur pa no daduma, no, amo lang aro doon si Kakyara, Kristen Villalos, Aramiden dan. Papandamat, balangkantisan nun, mapandamat scammer nun, tay ina din. Nga isuti ka dadaklan nga scammer. Kuna nga kasta, apaw nila titattaon, tatlo na makaluko dalang kunak, guys. Diba? Maawatan nyo, di kaya kung nga saon. So kunak, alam mo, kunak, hindi ako yung tao na magpapaloko sa inyo, kunak. Kaya yung tamapangkay ko Kaya yung tamapangkay isuplong ko. Suplong kayo yan, data police. Nangabak. Itataha mo, lagayam nga kwa. Kunakun O siya tinapig sa kwa na gayon. Rimwarak, tabangaki, di bagada nga, giskandalo Sako, inayaban, di babaeng, anangayab kanya. Halika nga rito, kunak. O may kartoy. Impakitak di ID. Nga ti kumpanya nga pag-ubra ak member iti KBP. Diba? Oresin numet lots. Baka isaplit na pa yan, tarupa da, talako da. Agpepangso deta si Kajay, totoo yan. Alahan na mga detay nasaya at nga tao, hana nga nasaya at nga tao, hanga nasaya at ni ina, di nga tao mat. Ngam amo mat ti gumalang. Awang pulos mat ti nakay barbarang gayak, ame panggat mat ti binabalang kantis mat nga kakasta nga in illegal activities, urepan na kiapa, jakpay na ibarbarang gay. Diba? Ay, ado tina-scam da nga talaga. Yan deta, amom deta, diba si Wilma Romero? Yan deta Sango Novo. Yan ta Rizal Street. Yan de paglakpan, ijeti jakmaw awatan. Kasta uni purpurmada. Amom idagig ikisa, di kalsada. Ay hindi sir, kung ayaw nyo po, huwag na lang kunada. Ay ka talaga nga, kayaat ko na. Ay ayaman da ka nga talaga si ka J. Tutup. Kasta iti kwa. Padada nga Ilocano, katjak amo no apay, awang pa'y nagreklamo, sakto ti mapamangi reklamo kadakwan. No amuyo guys, no amuyo DJ karapatan nyo, haang kayo nga agmumuttaleng, hang kayo agmutamuttaleng, hang kayo nga, dapat naridam kayo. Even iti text messages, kung na nga kastaket, nag-text magkanya, kung na nakat, kayo po ay nanalo ng 300,000. Dito yung bagana.
Nangabak ka naman ni Ina, di iti 300,000 na di iti personal experiences ko I-claim nyo, ma-claim nyo dito kanya attorney Kimperling Gonzales kasjay. Ni attorney Gonzales iso nga minti company counsel, legal counsel ni. One, kat napanak ka no nag-shopping i-JSM, J. Robinsons, kat napili ak ka no, nabunot ka no. Sa mat, adamo basit at atit ko no dadtuma, nga no awan obrak, mapagpatulak. Ika J. Tutop kan Wilma, patulak. Agloda mat ko nam, agloda mat. Tawaga mo J. Ito dangaglog number. Kuna magka, hello, dati sounds like tanga. Kuna hello sir, attorney. ni Ina Didetoy. Ay, I'm so excited. Nanalo po pala ako ng $300,000. Paano ko po i-claim ito? Kasi mo si Kajay nga to. Kita natin. Denggam. Amo mo, DJ, may isang active nga scammer. Kunay na. Yes, good morning, Ina D. Kunay na. I am Kimpertus Gonzales, the legal counsel of this of SM of Robinsons. Name drop da pa ati kumpanya, di ba? You can claim your 300,000 pesos by kunana. May isesend akong link. Kunana. At isend ko nga number tapos palodam iti 300 pesos tano ma-activate kunana. Kuna mga kasta, wow, I'm so excited. Sa halagang 3%, ang lang 3%, 0.3% ng 300,000. 300 pesos lang po yan. Ay, maglolod po talaga ako kuna para maklaim ko na yan. Kuna mo, DJ Attorney, ni istorya lang at kinagagamat. Kinaatit ko matama, pinatula mat si Kajay Tutup, kuna magka agore ka man kunak tadeti manglang-langgong kanya kita man no kasano ti kinalaing na kunak. My God, I am a programmer. Kati may nga programmer hang alis to nga is-scam. When it comes to lilings ken co-commands di kita data handak pulos na may scam. O dito yan. Sandali lang po kasi ipapaloadan ko na. Ano po yung number ko na? Insend daw yung number. Dito 0917 kek. Kunana. Sige po. Pupunta na po ako dun sa loading station para mapaloadan ko na yung number. Apo, awan pa 2 minutes si Kajay Tutop. Agreeing manon. Kunana kastakat. Hello, this is Attorney Gonzales. Ina D, napaloadan mo na ba? Kunana. Ay, sandali lang po kasi yung naglo-load, nanganak po yung lola niya kasjay. Nanganak po yung lola niya ko na. Sa arte ayaman na si ka Wilma and Jay. Amuna mat, di ba? Nanganak po yung lola niya ko na. Nanganak po ng twins. Siya po yung taga-load ko na. Ha? Ko na. Paano po nanganak yung lola niya? Lolo niya yon, nanganak pa. Ay, opo, 78 years old pero nanganak. It's a miracle baby. Miracle baby. Nahihirapan po siyang manganak kasi, cesarean po na. Kuna man na. Lovely, di kita mangkuka, di kita mang-scam kanyak nga in-scam ko man. Ay, Ina D, kailangan nyo na pong magpa-load kasi yung 300,000 nyo ay mafo-forfeit this afternoon. Ay, wag naman pong ganyan. Sige po, sabihin ko po dun sa mga anak ng lola ko na papaloadan na po kita after 30 minutes. Kasi manin ala, kulit mga kulit. Dito nga tao. Kulit na kulit. Kuna nakakastagot. After a day, after 2 days, pinaasak. He keeps on calling me until nga kunaking kwana. Tamaburyo nga mo tan at call. Imagine di sakmati nang scam king kwana. Kuna nakakastagot. Niloloko mo yata ako, Ina D. Na. Pwede kitang ihabla. Kuna na.
Pwede raw niya akong ihabla, guys. Nga di agkom-comply. Awang ko na, Attorney Gonzales, this I want to tell you. Hindi ako yung basta-bastang tao na naloloko lang. Ito, sabi ko sa kanya, ito, ibinigay ko na sa IT namin and we are now calling the NTC. We are now calling the National Telecommunication Commission, and then sayang lang kasi pati cellphone mo ipabla-block na namin ngayon na ako na. Ay! Tut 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 tut. Tut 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 ko na naman third. Oh, di ba? Awanan di Giant, agkat katawa ngam di ba guys, kitain nyo ti may isang istorya ti biyag kukat sakla di kita ngam handak pulos nga maulaw. Iti last 15 minutes tayo guys, at dapay may isa, approach ko na siguro siguro si Kalabli Thailand kat ay apo ko na nakapatangak itinabalbalang kantis na is-scammer ngam siya ko na. Di ba? Agpepeso deta si Kajay nga tutok, di ba napailag ka tibigbigan. Iti pa nagsubli dati programa tayo iti radio DCRL RPN. May sapay nga istorya ni Ina D. May panggap iti pan naka-scam na ngem saan metlaeng tadi jem ang scam isumutlaeng tinagbiktima. Iti pa nagsubli na commercial break muna guys, commercial break. This will be very fast. Agsublim to detoy. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Siya ni Marcelo Cristobal, may sa kami iti media, iti Ilocos Norte, kahit ko lang yung pakamo ako, nababayin di pa nag-usar ko iti Tibicus, kahit ado iti limbag-anan tiriknak, kas may isang natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita, kahit iti Tibicus, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong kapo iti ananayin iti bagi. Malaksit kireta, hindi namin saan nga rabi awanin tinagyan dati Tibicus, dati lang dati nagaling saed. Ngayon, inusar ni Mrs. ko, kaputang imatot dara na, ginurnurak kaputan na ibos. After unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanyak, agusar kayo, iti Tibicus. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough.
gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Ayan, nagsubsubli ni Ina D for Anya. Ayan, this will be our last leg. This will be the last, ano ba yon? Yes, we have at least 11 minutes to go before na mag-end ang ating Apektag Tagalog at Matan. Kasi agbuy-buy ni Jay Tutop. Hi, Georgie Castillo. Hi, Jonis De La Cruz. Hi, Lovely. Yan na. Yes, ada siguro aning-aning dati nga bakla ko na siguro. Iso nga, then kinat na. That's my latest story. Itaktan ka story. Another giti tips nga may tud ko kada kayo. This will be the last leg. The 10 minutes nga kwa. Kitaan nyo, even iti chen-chen-daan, ije Manila, nakapigpigsa iti panangluko da. Dato'y last. Inakto sa ngaten, no di scammer mo, dato'y nga baketan. Nga aglala ko ti ikan dita dingras. Kaamudahan ko sinsintirin ida sa Nicolas na aramid kami manen ka ni Kapitan Viloria. Diba kada kayo perme ko na mamiss ko dita dingras. Mamiss da kamot si ka J Tutop. Itatan, deto'y nudigi di scam. Every day is a scam. Nagrigat, manuka di iti presyo, iti mataan, manuka di iti presyo, iti galunggong. Even our commodities, even digiti commodities tayo kat lukwan da tayo guys. Idi Domingo napanak na kitsyenda si ka Kimper Corpus ita tsyendaan mita dingras. Gimatangak iti tinapa, my favorite, syempre reliable mo di tinapa. Dapat scam ti tinapa. Di tinapa, tius usarenda, ada smoker ti tinapa, ada da tineranta nga smoker, ngam adamat scammer iti tinapa, nuhaan da nga pintaan, iti yellow, di jay liningta, pintaan da yellow, di kita sa dot. Sadan to, agala ti newspaper, ada na duktalak deta, ngam hang ko lang tayo imbagbagan, ngam beware. Beware kaya kita kang kanan tayo, aglalo ti tinapa. Mapandamat ipan, adamat dete smoker da. Charot-charot nga smoker. Kasla, box lang nga kasta, nga inikan damot ti shelves na. Ije baba na, ada pagpuuran. Amuyo ti pangpupuur da duma. Newspaper. Imagine nga smoke piece, newspaper, ti usaram.
And that is very dangerous. Ti real smoke fish, guys, tiyos usarenda, digdad tuma, di kita nagkataman. Nagkataman iti kayo. Kayo, yung usarenda. Diba? Scam deta. Deta tinapa. Deta. Aglalo ta Manila si ka, J2 detoy. Anak nagan na, detay red nga ikan. Maya-maya ko na ta. Anamot detay bisugo ko na, damot detay pink. Numapang kay ta Manila, arami din da pay, hanlang nga di ta Manila, ito'y dingras, ito'y lawag, ita San Nicolas. De maya-maya, may isa nga nanginang ikan deta. Ikanda iti pink. Di ba malausan? Malaos. Aglima nga aldawon tay maya-mayan. Ikanda ti kulay nga pink. Into numapam mo bugwan, into agawig ka. Apay nakapipink mo ton. So kung akasta, may sayo ako na. Idi Domingon, dati ti kwento, napanak, gimatang, pusit ko magatangag pusit. Ngam adda nakita nga baby octopus. Kakastoy nga octopus. Di kita babatit kasi iso na imas. Awan pa 30 minutes. Dati iya dubom. Nakaramraman ka naka-blablak J8 na. Kuna naman yun. Dito yun. Madurdur pa. Actually, di kita pangita yung madurdur pa yung madalusan. Kung nini J2. Agpepeso, itatansi ka J, gimatangak iti 1 kilo nga baby octopus. Nimbag ta imbabad ko pa ilaang, guys. Imbabad ko pa ilaang yan ti danom. Pinabayag. Rinamramas ko pa ilang ti asin. Rinamramas ko pa ilaang iti suka. And then inlutok. Valencia Garcia Lani. Itatan amuyo. Apo may ayatan na kunta. Nagimas tut pangang ko intun madamdam ako na. Hanak pa'y nga nagtempla. Kasi ang kuso. Ano ganun? Ano ko dati eh? Kasi ang ko nga soso yan. Iti pusit. Natural latag, lalo ni fresh, diba, datintana. Ang kusoso yan. Idi templaak nga rin naman lang, inikak lang ba City Magic, sarap, ba't pa nagipipang ko, naka-up God. Naka-up God, DJ Octopus. Hami na sida. Nagimas pa'y pinanglulutok na palunang ko, hapo nakakuka, abusta na lang pa yun, naka-up God. Kasla nagadubo ak iti pusit or octopus na nagadubo ak iti asin. Imagine nyo. Local. At daak iti bukod ko nga place. Itugot ko to. Actually, impang ko yan ti pagbalunan. In-rep ko di jay nga octopus. Iparaman ko to ki di jay. Baketan nga balang kantis. Baketan nga balang kantis. Naglako ikan. Diba? Ay na, nagimas. Usto di dia bagbagada. Nuhaan nga naasinan, kurang iti kilo. Dapat kita agitin nagtiprutas. Kunwari, isuksupot na, intunukan ibaba na, sa balin to tay gammatan na. Di ba? Kaslamok dieta ko na dito. Ay, apo, kurang nga talaga. As in kurang iti oras tayo, guys. May panggap. Kitain nyo, true to life experiences ni Ina D, true to life experiences kat mapaspasama ka nakpay. Sakpay nga nakalali nga mangukir. Sakpay nga nakalali nga makiapag, lalo di kitay, padak nga balang kantis na tiyandaan. Padak nga scammer. Nga tiltila dala is scammer dati padada nga tao. Diba? Kasi Johnny B. Marcelino, ituloy ko iti sa baling nga episode. Ana di kitay naka-basic nga pakaululawan tayo. Naka-basic nga mapanda tayo pa lalo lukwon. Lukulukon da tayo. Di kiti antatyan daan. Ibagak to kada kayo di kita na-find out through my life experiences. So this portion, dating episode iti anya aya guys, it is being brought to us by Doc Honey's Tea, because your probiotics, prebiotics, and enzymes nga magatang pailaang kadagiti Drugstores Association of the Philippines nga buti ka tayo. Thank you kan dagiti na duma-duma
nga the generics pharmacy ije Manila. Ket ti pala ang Dokhanis TV kos itata guys, ket buy one take one kunana. Apay di mo dinalusan namin nga nalaing. Di ko dinilnakan ti danom kunana. Di jeti mistake ko because ti maalak namin no kakasin Johnny. Fresh nga talaga, all I thought mapagtalkak. Iso nga pati siya nga rod nga kababalang kantisan, mabalang kantisak pa lang, iso kagura. Ay apo, iso nga, that is true. Amang tikunan ni nanang ko, dapat dinilnakam nga umuna anak ko tapno, natunaw di asin ko na. Kasi nung alam ni is, haan nga maikat. Iso nga amok to na maminsanan. So, ramanak tupay din data nga octopus. Biyag ko ti pusit, biyag ko ti octopus. Alang gagayam ken kakabsat, thank you so much, J Tutop. Dagiti amin nga nagdengeg manen kida ti programa tayo ti Anya Aya for DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Ito'y Batak Apo, agyaman kami. Thank you so much, Kasin Johnny B. Marcelino. Itiin mo pinagbuya. Ganda kayo amin, J Tutop. I miss you, I love you. I soon to see you. To see you soon. Diba? I will soon see you. Tun ano ka, ditisang po mo, tamapanta maki sarabo ka, digiti simbang po. Bye for now, guys. Kadigiti amin nga nagdangag. Digiti nagdangdangag to all my fans, supporters, benefactors, and sponsors. Thank you very much. On behalf of Engineer Roland Tamayo and Doc Hani, Deputy Ina D, saying goodbye for now until tomorrow program. Same hour, same name of the TV show, radio show tayong Anya Aya. Anything goes, information, entertainment, katawa, basta mapagsasaritaan at tiniina di for you guys. Thank you very much at J Tutop. December to kano nga agawid. And Jedi Dancel is Kim Mamaka. Thank you very much for watching. Bye for now. Thank you so much, Jaber. I love you. Bye na po. Anya Aya with Ina D. Anya Aya. Anya Aya. Anya Aya. Anya Aya. Pagkakatawaan nga agkakaruba. Anya Aya. Pangsutsutil kadagiti pulpolitiko nga agkakapusaksaken agkakataraki. Anya Aya. Anya Aya. Ray-rayaw ti aldaw aperme iti gargaragga. Anya Aya. Anya Aya. Programa nga umay mangrayrayaw kada kayo. Mangsusutil kadigita kaungganyo. Mangragragsak kadigita malidlidayan na puspuso yo. Umay kayo ang kaaruba tatenggen ti gargaragik a programa ditoy. RPN Radio Ronda sa Istres 9 apagpusipusan kadigita radyo. Umay mangparparagsak ken manglilinay kadigita in kayulutlutten da inadi. Ruliti ken Hanibi. Kadwada pay Dalulo Raki ken Lola Beshi. Mangrugi kada oras iti alas 10 iti bigat agin gana alas 12 iti tinga ti aldaw. Lunes agin gana iti Biyernes nitoy nalataken kaunaan a radyo ti Kailokuan. Anya Aya. Walang pikunan, walang personalan. It's just pagkakatawahan lang.